Kum thak thupha. Kum thak thupha. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Khut beng zia ni, khut beng zia ni, khut beng zia ni. Khut i bet ciang i khutte awng nawn lo mah ta. 2023 kum sungin ah biakpiak sung phone ka en nawn kei ding hi ci-in a khut kilamsak leng, kua teng thukim? Tua bel big challenge sawk lo ding maw. Mikangte pau le bel haksa bal vak ei mah ta. Ngai deih takin ah Halleluiah ci a lai ding ni. Hih lam pawl Halleluiah. Vei lam pawl Halleluiah. Happy New Year. Happy New Year. Kum thak thupha. 2023 kum in ah i cidam kum hong suak ta hen. Amen i cih le cidam ding ziau le lai ve. Haksa mahmah le kilawm in a hiang Pasian a dingah baih mahmah hi ziau eng vai. Hi ziau lel maw. 2023 kum in ah i buk mun i khat kum hi ta hen. I upna i khat kum hi ta hen. Piakkhiatna i khat kum hi ta hen. Amen i ci zo hia? I neihsa kibehlap kum hi ta hen. Pasian i itna i khatsak kum hi ta hen. Pasian i theihna khat kum hi ta hen. Mite i lungdamsak semsem kum hi ta hen. I lunggulh i deihsap kicin kum hi ta hen. A tawpna a thupi penpen Pasian i lungkimsak zawh kum hi ta hen. Amen. Topa in thakin thupha hong pia hen. Te naute, kum thak in ah tha nei peuhmah lo hi. December 31 le January ni 1 kikal zong bangmah a kilamdang om lo hi. Ahi zongin ah nang i na khensatna, nang i na ngaihsutna tungtawnin ah Pasian in hong thukimpih ding a na hong sem ding ahi hi. Tua in ah a thupi penpen, a thupi penpen ahi. Hai le den ciang kum thak an nasia takin ah bawl ding hang a, Men Ministry te in ah limtakin ah hong bawlsak in ah ne ziahziah ding. A lumlit lai, a lumlit lian in ah ne ding hang ei den ciang. Men Ministry te tung i lungdam kona khut beng zia ni. Lungdam hang ei. Tuni pulpit pak suansakte zong nasia mahmah ing uai. Kuate i pak a? Mangngilh pak veng e. Aw, Nu Cin Deihte. Aw. Aw, Nu Nem Boih tawh maw? Aw, hi, aw, Nu Nem Boih suang maw? Nu Cin Deih ai kei le Upa Tuan Pu. Zantak a action na sia sang ei mah tawh. A dongte hong siam sang. Pen cia ka vengte na kelsa duh lam ken thei veng. A inn va hawh leng kelsa, kel ai kei le ngasa nam hi ziau le. A dongten pen thei sim, sim khinkhian hinte. Toyota popular pen patuan in thei khen mahmah lo lo zan hi bel. Ka hilh nop dan. Lungdam hang ei nguai. Pulpit pak zong nuam, etlawm takin hong suangin a kum thak ni in ah. Tuni in kikhawm zo lote zong Topa in thakin damna hong pia hen. Nu Niang Lun Topa in damna thak hong pia hen. Nu Hau Boi Topa in damna thak hong pia hen. Lia Voipi Topa in damna hong pia hen. A dang dam lote khempeuh zong Topa in damna hong pia hen. Te naute, i buk mun khan ding hiang, i thungen khan ding hiang pawlpi in. Tu kum a kipanin ah Sani thunget i ci a, pawlpi thunget i ci zong Sia Khai Boih in hong makaih ding a, Sia Khai Boih hong tun masiah Siamah Cing Khek in makaih dingin ah. Ute naute, kha khat sungin ah Sani li om, khatvei nga om. Ko innkuan a ding, ahih kei leh kei mimal a ding, pawlpi mite a dingin ah sani khat peuhmah pai in ah thungetna kihel ning a ci teng. Ngoi i khut i lam dia, bangci sa nu a. Lamdah mai ni. Den ciang a khauh pai zo paisak ding ciang maw. Lamna kei a hi ngaihsun ni khen, khensat huai mahmah hi. Pawlpi thunget a pai teng khitui naptui tawh thu kingen in ah, cidam nading, lawhcin nading, daupai nading, nasep nei nai lote, nasep neite zong in ah, inn lei nai lote, inn neite zong, sangkahte zong, khangthakte a ding ah zong thu kingen in, khualzin gamvakte a ding thu kingen in, Israel a ding thu kingen, Kawlgam a ding, Zogam a ding, US gam a ding thu kingen in ah, i missionary khate a ding thu kingen in, khamangthangte a ding thu kingen in, zongsatna tuamtuam a khia zo nai lote a ding thu kingen in. Tenate Topa in thungetna hong dawng hi. Topa in thungetna hong dawng hi. 2023 kum tuni a kipanin ah, a beisa kum le i neu tunga kipanin i zongsatna tuamtuamte ka kheta ding hi, ka khensa ding hi cih teng khut lam lehang, hon khatin lam kha dingin ka um hi. Bang hang hiam cih leh, te naute, leitung nuntakna cih pen tai kidemna tawh kibang hi. Kidem hanciam, hau nuam, lawhcing nuam, mel zong hoih nuam. Tun pen mite kidem pen millionaire le billionaire sen hi tai ve. Neitha ciang bek hi lo, kupai sipuazite neih sawm in a tuni pawlpi sungah ven mawtawpi kilei ziahziah, hawl ziahziah, sai kihong ziahziah ding hi ta tun. Pu Khen le Pu Khai Pute unau zong Bowling Green ah sai va hong ding in ah, a hauh uh ciang Columbus ang ciah ding se ve. Amen. Zingciang kipan, ia, Pa Cin No le Tang Mang Pu zong US gam lumlet ding hi tai ve. He, Upa Dal Boih zong be zam le. Hawl ziahziah ding e. A dang zong kuateng behlap lai ding. Sushi sai bek hi lo, company sai tomtom hong ziahziah ding e, te naute. Tua danin ah leitung nuntakna cih pen tai kidemna tawh kibang hi. Hanciam ding hi hang, kidem ding hi hang. Kidem cih ciang khat le khat kihazatna tawh hi lo in ah, America hauhnate la in ah delh ding hi hang. Tua ahih manin ah delh nuam ahih manin ah tua zongsatna tuamtuamte i hun bei lua hi, i hun bei lua. No time. No time. Hun pia nawn lo ding. Hun pia nawn lo ding. Nupa kal zong a kikamtam, kitottot, kinialnialte hun bei lua. Amen. Amen. Papi thukim teng khut lam. Nupi thukim teng khut lam. No kinialnial sawm lai maw. I hun bei lua hi lo maw. Tua kal in ah i khantoh nading kikum in ah, tun pen nuclear khe dai ve. Hi lo maw? Te naute, i upna zong khan ding, upna tawh kalsuan ding hang, i lak ngam zahzah, i lak ngam zahzah, i lak ngam zahzah. 2023 kum in ah, Topa aw, Topa aw, tampipi za nuam in ci teng khut lam ni, tua beng lam sang ngiat ning ei. Topa aw, tampipi za nuam, Topa hopihna tampipi za nuam ing ei ci teng. Na khut uh na khia bo, na khut na khia bo. Topa aw, i zaknop le hih sung om hi. Amen. Khut bengna tawh Topa aw muak ding hiang hiang ei. Topa aw, i zaknop le. Thuciam Lui hun lai dan a Pasian in maw, aw khawng tawh hopih nawn khol lo ei ve. Hong hopih le zong aw dang khawng i khak ding lauhuai tu hun ciang. Aw dang khawng i zak khak ding mah lauhuai hi. Hong hopih nawn keng a ci hi keng maw. A hiang Pasian in ah a Kha Siangtho tungtawnin a Pasian kammal za 100 a kicing hi in ah. Tu kum in ah, kum dang sangin ah a kicing zaw in cell group update ding hiang. Lesson bu danin pai ding hang a, cell group manman a pai khat pen theology a sinsin suak ding hi uh teh. Tua ahih manin cell group ah pongman in ah group thum kikhen hang a, ken pawlpi inn sim kum khat in ah kong sik loh phamawh ci-in kei pen hong pai kawikawi ding a, Sia Thum in hong makaih ding. Tua ciangin i leader-te zong muanhuai mahmah, lungdam mahmah hang. Topa kammal sin tangtang ni. Nungkum a dan Lai Siangtho tang sim bek hi lo-in tu kum pen lesson bu ngiat siksan in ah pai ngeingiat ding hi hang. Pasian thuthuk sin ngiat, Pasian hopihna za ding hi hang, ute naute. Pasian hopihna tam i zak leh pen leitung nate pen kizo man, kizo zo bek hi. Tua ahih manin ah, inn ah zong a zenzen in ah i pai man kei leh, haksatna tuamtuam tawh i pai man kei leh, Viber group hong kikhah ding hi. Na sim hamtang in, na sim hamtang in, na sim hamtang in, Pasian hopihna aw na za ding hi. Leitung pen hoih semsem ding hi lo, kum thak i muak hang hoih semsem ding hi lo. Leitung pen siat manawh semsem ding. Tua sungah nang na upna khan semsem in ah, natna satna zong seuai tuamtuam hong piang toto ding a, ahi zongin tua sung pan a damna la ding hi hang. Jesu min tawh damna la ding hi hang, ute naute. Tua dan hi Lai Siangtho hilh. Haksatna om lo, zetbawlsiatna om lo, tuate tam semsem in tuate zo toto ding, tuate kan toto ding. Kigensiatna, kilangpanna a om a bei ding hi lo. Itna khang ding hi lo, itna kiam semsem in tua sungah nang Kha Siangtho tha tawh itna nang khah semsem ding hi teh. Lai Siangtho gen hi, ute naute. Tua ahih manin tuni in ah, 2023 kum, kum thak ni in ah, a thak in ah tha la dingin ah Jesu min tawh kong zawn nuam hi. I naute, i tate a dingin a deihtak in ah thu ngen hang a khanto ding lunggulh mahmah hi hang. Lam hong pial ding lau mahmah hi hang, lunghimawh mahmah hi hang. Tua ahih manin ah Sunday School Ministry pen Children Ministry in ah kilaih in ah, bang hang hiam cih leh nipi ni hih tak ciang kimanlah lua mahmah in ah, siamahte a kipan khuagul vei le tak kai in, nu le pate zong manlah lua mahmah ahih manin ah, Sani ni in ah laih nuam hang a, Mikangte dan in ah Children Ministry, America leitang ah Sunday School Ministry a ci tawm mahmah hi. Children Ministry in ah laih ta hang a, tua hi kipan i kammal laih, i kammal zat zong hanciam ding hi hang. Sani ni a sangkah ding pen Sunday School kici thei lo ahih manin ah church school tawh laih ding hi hang. Nu, na Sunday School bang ni a kah ci, Sani ni ci, oi, hong lem lo e maw. Tua hi ciang a church school ci ding hi hang. Te naute, nu le pate tha san ding hi hang. Sia siamahte zong kibehlap in ah, limtakin a thungetna tawh zong, i hun tawh zong, tha le ngal tawh tha i san ding thupi hi. Bang hang hiam cih leh na khempeuh hun nei hi. Zekai lo kha leh lunghimawh hi hang, lunghimawh hi hang. Nu le pate'n panpih ding hi hang, sia siamahte panpih ding hi hang. Ei pawl sungah hih banga naupangte pattah thei ding sia siamah i om pen lungdamhuai mahmah hi. Tua ahih manin amau zong ru thei in ah, i thei bangin hong gel toto ding a, tha san ding hi hang. A beisa sia in ah, nungkum in ah WM service kibehlap in ah, nupite bang nasia mahmah, backup-te bang bel i mahmah riva kihuai diaidiai in ah, ke in ah. Tua pen papite'n eng hiam thei lo, papite'n ei zong hun la leng ci-in ah ging kei ciang, ei, kipan ni, kipan ni ei ci-in. A taktak pen papite'n pen nupite pen a kingek bawl phot ahi ve. Tukum pen papite'n ah Sani ni, ni thum, Sani thumna men ministry service nei ngiat ding hi. Lungdam kohna, teci panna cihte nei in ah, hanthotna tomno zong suak taktakin nei ding hang a. Mangte pau le formal service, informal service a tuam dang in ah, hih pongman biakpiakna tawh kibang lo deuh khat in ah, i biakpiak ciang laih toto ding, khel toto, update toto ding hi. Men ministry te bekin nekna dawnna tanu hong sem nawn lo ding, amau hong seh ding ahi ve. Group nga bang hong seh ding, tua sungah pastor te zong peng thei lo. Sia Paupi, sa ding ka cih leh ka kuan loh phamawh. Sia Cincin be ya mele. Sia Ma Cing Khek, Sia Khai Boih. Upa tua, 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 at loh phamawh. Kum khat in ah khat vei tavuan ciah ding i vekpi in ah. Amen. Nungak tangvalte zong lot lo. Men ministry te in ah group in ah hong khen uh hen ah. I pawlpi a ding in ah tanu sem tek ding hi hang. Amau bek diangsak cih pen gim lua hi. Pasian thupha tawh pawl cing toto ta ahih manin ah men ministry te bek gim lua hi. Tua ahih manin ah amau hong seh ding a. Tua hi leh zong an lim nunu kine kha ding ahi ve. Amen. Kei bang ka tavuan ciah ni sushi hi ziau, Saraga pan bung khat lei ding na man ziau. Sushi kei kimchi ka cih nai, sorry. Kinai lel maw tawh, sushi le kimchi kinai lel. Tua ahih manin ah, te naute, i vekpi Pasian nasem hi a. Nungkum in ah zasan bang a khum no ci tang sawm, tukum a leh nungkum a zah cih dante pawl kilamdang lo cih pen khantohna hi lo hi. Idea ngaihsutna update toto in ah, update toto in ah, thaisan toto ding kisam hi. Zani mah in ah kum thak dawn ni in ah khangnote in ah tuamtuam, gualnopna tuamtuam hong bawl tak ciangin ah nidang a i muh ngei loh, i theih ngei lohte tuamtuam hong thun uh ciang, den mahmah hong lahte pawl zong hi mahmah lo. Kei a bang lak tam ci, kei bang ka dip, ka pukin dipdip ci. Kei a hong pa lo hoih le suak tai ngei ci kei. Baih lo hi ei, sia khawng hi a ngai, khawng bil khawng ki, ka bul nemnam le pen, ka kiling kei. A sudaw sung ten par in ah, mipi 10,000 mai-a ka lasak leh, cell group a ka lasak pen kikhai lua hi ci, cell group a ka ci ling kei ci. Tua dan mah media room lian a thugen maw haksa mah ve, no keu le pai phei leu ci a kitel in te. Tua mah bangin tua kipan media room a lut ding tavuan ciahte na kidop keu le amau bel na ciamteh ngeingai ta ding hi ci maw. Lungdam hang ei, nguai. I pawlpi Topa na kumsim, kumsim in ah, na thak teng sinsin tosak in ah, hong lam toto ahih manin ah lungdam mahmah hang ci in ah, tuni in ah Topa min phat hang. 2023 kum sung tawntung in ah i kikhop nak leh biakinn ah nopna dahna hi zongin ah bangbang kikhop khit tak ciangin ah i tuithawl ei a tek tawm ta ding ci. Amen. I bulletin zong ei a tek tawm ta ding ci. Tua hi leh i housekeeping te tawldam pah dih e. Kikhop man ciang ei cia ziau amau pet kho a puan sil uh suaina koi a khau kei tai ciang a. Tu kum a tavuan ciah i muan le suan kua tang hi a, pa le le te innkuan. Nguai i bulletin mangngilh zen veng e. Pa Hau Mung, Pa Khum Nang, Pa Lian Pu te innkuan i huhna zong hi pah dih. Nidang in ah, i seh masak innkuan khat bang ngen in ciah, Siapa aw, diaper lawmlawm i top tak ciang bel i khasia suak mahmah sam ci-in. Nute, hehpihna tawh i naupangte van khawng i nusiat loh ding. Tua ahih manin i tuithawlte bangte ei a tak hi leng amau pen minute 5 minute 10 sungah zo ziau ding hi. Tua ahih manin hanciam ding hi hang. Tua ciangin ah security te zong ei nuam takin a biakpiakna i tut hang amau kongkhak nge tu ngeu, tu ngiungeu in ah, khuavot ta leh ua kongkhak ngei mah tu in ah, amau nuam takin biakpiakna pia thei lo, hih bang kipiakkhiat zawhnate thupi mahmah sa hi. Tua ahih manin ah i naupangte tui dawn ahih leh hong nu bang maw, pa bang maw, khat nau a lian zaw deuh om leh va delh in ah, i tate tua bang i koih loh ding tua thupi mahmah hi. Tua ahih manin ah security te huh ding hi hang cih tua gen nuam hang. Tua tak ciang i gen mah bangin ah leitung pen siatlam manawh semsem ahih manin ah i theih loh kal i naupangte khawng kongkhak khawng na pusuak ziau hen ah, en i kim i pam ah om khawng sa in ah bang lo khat na na hi mawk leh cih khawng news khawng en le hang, matama muh tuamtuam omte phawk in ah, kei bang sianu kiangah sian kim zun thai leng va zui tangtang in ci-in ah gen tangtang in. Tua ahih manin ah, nute pate in ah hihte i hahkat ding tua Jesu min tawh kong hanthawn nuam hi. ZCC Columbus pawlpi pen i thanem mahmahna pen lenglado kithanem mahmah hi. Zindo cih ciangin ah nek le dawn, an huan cih khawngte siam mahmah hang a, ahi zongin ah zin le leng om tak ciangin kinoset kei a kipan, ko innkuan a kipan kithanem mahmah hi. Tua ahih manin ah hanciam ding hi hang. Nipi ni pawlpi thu, hih hunpi sungah zong a kisehte hi zongin ah upa kici khempeuh kingual tangtang in ah, dam maw, hong kikhawm thei maw, ci-in ah, kinoset tangtang in ah tua pen i hanciam ding thupi hi. Tua mah bangin khangno hun ah zong, khangno hun ah Asia a kisehte ah zong khangno makaite khempeuh hong noset hamtang un, kinuam tuam mahmah hi. Zin le lengte cih thadah ei pawl sung mite zong nuam tuam kisa mahmah hi. Tua mah bangin WM service ah zong makaite peuhmah hong kigual hamtang un. Hong kigual hamtang. Tua mah bangin tu kum in ah li bang kiseh hang a, li bek hi lo in ah i vekpi bang kingual leng zong nuam mahmah hi, kinoset. Sanggam Khalkhate kiang bangah kikhawm leng nuam mahmah hi ve. Mai-ah hong noset deuh in ah, ki-angtang mahmah. A Pasian thu gen nai vet lo. Tua ahih manin ah hanciam ding hi hang ci-in ah gen nuam hi hang. Tua ciangin ah Pasian thupha tawh puansilh nikten khawng zong, Topa in a hoih zaw, a hoih semsem silhsak zo a, Nipi ni in ah, deihtak mah in a hoih pen tawh kizem in ah Nipi ni in ah, biakpiakna zong a nasia pen, phatna i piakna zong a nasia pen, i aw nei zah tawh hi in, i puansilh zong a hoih pen mah Nipi ni silh ding hi hang ci-in ah tua i theihsate banah kihawm sawnsawn nuam lai hi hang. Tua tak ciangin ah hiah bulletin ah omsa mah bangin ah, tukum hiah nopna dahna khathak thupha puak ahi zongin ah lungdam kohna teci panna hanciam la cihte khempeuh kei kiangah minsen pia un ah, i pawlpi thukhun om mah bangin ah Sani ni nitak lap in ah hong pia un ci-in ah tua gen nuam hi hang. Pulpit pak nek le dawn le coffee a piakhia nuam peuhmah in ah Nu Lam Dim tungah na na pia un ah, pawlpi van a kawm nuam peuhmah in ah Upa E Paute kiangah, Upa E Pau tungah. Tua ciangin ah, den a i gensa pawlpi thungetkhop, Sani thungetkhop pen, Sia Khai Bawi in makaih ding a man hong seh kawikawi, amah hoihsak dan in hong makaih toto ding hi ci-in gen nuam hi hang. Den ciangin ah hun man khit, hun man tak ciang nekna dawnna i nek khit tak ciangin ah upa Board of Deacons khempeuh pawlpi meeting room ah, a masa pen, kimeihsetna le a masa pen kamkupna nai lang sung bang nei khawm ding hang a, khangno makai khempeuh hiah chapel room ah, kimuhkhopna, maitang kipulakna ci ahi zongin ah, nidang a makai semsem ngeite a dingin ah zong ngeina seh ni cin ahi zongin ah a thak zaw deuhte tawh, a masa pen kilawmtatna hong suak pah ding ahih manin ah hanciam tek ni. WM makai thakte zong den ciang ah hiah worship team te i tawlngakna thungetkhopna room ah hun mantak nek le dawn khit ciangin ah tawmvei kimukhawm ding hi hang cih tua zong kigen nuam hi hang. Ute naute, a beisa sia in ah 2022 kum sungin ah i lungkim mahmahna a om mah bangin i lungkim loh, tua ci zaw deuh leh i cih om den ding hi. Mihing i man hi lua hi. Bang hangah tua pau kha ka hiam, bang hang tua bang gamta kha ka hiam, tua bang bang hangin ah tua ci kha ka hiam ci zong om kha inteh. Ahi zongin ah citciat laizangah kidok kik thei lo e. Kidok kik thei lo. I pausate pen i pau bangin ah i tungah thuak ding hi mikmek hiam? I gamtatsate zong, i sepkhakte zong thuak ding hi mekmek hiam? Lai Siangtho in ah nu le pa thumanna, nu le pa zahtakna in ah leitung thupha i hauh nading, i cidam nading, i daupai nading ci hi. I nu i pate a beisa in ah thu i mang kei kha hiam? Nu le pate i khasiasak kha hiam? Nu le pa deih lohna khat peuhpeuh in ah i gamta kha, i pau kha, i dawng kik kha hiam? A kidok kik thei na, kidok kik thei lo. Ahi zongin ah i nu i pate kiangah thum kik in ahi leng i nu i pate in maisak ding a, Nisim i nuntakna i paukhial, i gamtat khial tuamtuam om khak leh Pasian kiangah thum kik in ahih leh, mi tungah i thum ding hon khat om in cin ah, Pasian kiangah i thum ding pawlkhat om in cin ah, a hun lap in ah thum kik in ahih leh Pasian hong maisak hi. Dawimangpa le a pawlte in ah eite hong mawhsak den in ah, ahi zongin ah Jesu in nang le kei Pasian Pa i, Pa Pasian i taklamah tu in ah hong gum den. Tua ahih manin a beisa kum lui, i nuntak lui khempeuh ah i khelhna, i mawhnate khempeuh Topa mai-ah pulak in, i nu i pate kiangah thum tokte thum in, i lawmgualte tungah mawhmaina nget tokte ngen in ah, ma in ma nawt to ding hi a, ute naute. Bang hang hiam cih leh ma i nawt kei leh i mailam ding tuate in hong khaktan thei hi. Bang hang a hong khaktan thei hiam cih leh a semte nak sep lua mahmah ahih manin, hun nunungah nasia semsem ding ahih manin tuate in ah thuman i gen ding gensak ngam loin, i Pasian nasepnate ah zong hong dongtangsak in, hong hangsansak loin, hong sem ngamsak loin, phatna laisak ding bek zong tuate in ah hong khawlkiksak in, lungdam kohna teci panna i gen ding nangawn zong tuate in ah hong khawlkiksak in, hong nungkiksak den hi. Tua ahih manin ah tua a kilakik thei lo i gamtatna, i pauna, i khelhnate khempeuh, mite tungah thum tokte thum in, Pa tungah thum tokte thum in ah ma nawt to ding hi hang. 2023 kum in ah ma nawt to ding hi hang. Nung deuh in ah nupa kal cidam lo, nupa khat, a vai khat ka na theihpih kha. Bang hanga nupa kal cidam lo hiam cih hong gen uh ciangin ah, a zawl lui zong hi lo, a lawmte, a tangval lai-ah a lawmte tawh kihoho, zawl thu a gen zong hi lo, khat le khat kimaingamna tawh kihoho ahih manin ah, amau nupa hi khin, kiteng khin, kum bangzah hiam aw khat hi, hi ta. Ahi hangin ah a pasal in ah a tangval lai-ah a maingapih, Kawlte pau le nge ta nge chin ahi zong, a chitsong ta nge chin ahi zong, nen la nga la ci-in ah, a ut a nuam ah a kiciamnuihpih, a kimaingapih, a lawmte tawh kiho ahih manin ah, a zi in ah, "U aw, kiho nawn ken," ci ta leh, "Aw, lunghimawh ken, bangmah ci lo ding, ko lawm ta hi ung." Sanggam khat sangin ah ka maingap zaw hi ci ahi zongin ah gen khawl tuan lo. Ahi zongin ah a sawtna tak ciangin ah nupa kal cidam lohna zong dongah piang mawk hi. A pasal a dingin ah Mangte pau le maina tua zahpi hi khol lo. A kiho, a thu kikupte, a kigente zong a thupi lua hi khol lo. Kimaingamna tawh bang lo teng gen hi lel. Ahi hang a zi a dinga pen van gikpi suak ahih man nupa kal cidam lohna suak hi. Tua ahih manin na khat peuhpeuh i tuah khak tak ciang zong maw, i tun nading zah i tun lohna, i cidam nading zah i cidam lohna, i khanto nading zah i khanto lohna a hang pen thu lianpi zong na na hi khol lo a, khat in ah thu neuno a sak pen a dang khat a ding zong thu lianpi na suak thei veve in ah, etpak in ah ci leng a kipatna pen thu lianpi na na hi khol lo hi. Tua ahih manin nupate zong, nupa i hih khit ciangin ah a beisa zawl luite thu khong gengen khong hamphatna om lo, metna om khol lo hi ve. Nupa kikal ki-itna zong khangsak beek lo hi. Cidam totosak beek lo hi. A genten lawp mahmah kha lai ding ciang, ahi hang a zaten ah zaknop kisa khol lo ahi ve. Ahi na. Dai siu cia le. Ei lawp taka gen a. Tua dan mah in ah, ute naute, leitungah mi hampha, mi nuamsa i cihte bang hiam, bang hiam cih leh, nupa ki-itte, nupa cidamte hi. I nupa kal cidam le i innkuan cidam hi ziau. I nupa cidam nading bang ci? We must create. En phanti ding. En phanti ding. En sep kul hi. En vaihawm kul hi. Nutsiat dingte nutsiat kul. Manawt dingte manawt to ding. Tua pen a thupi mahmah hi. A thupi khol lo a bat hang a thupi mahmah hi. Khat le khat lungsim kigensak tak leng i genkhop tek ding om ding hi. Tua mah bangin ah, ute naute, a beisa kum sungah bang ciang hiam hi kha inteh. Jesu nung i zuih zawh kum bangzah ciang hi kha inteh. I pianthak zawh kum bangzah ciang hi kha inteh. Ahi zong i ngeina luite tampi tak kihopihpih lai hi ve. Zu zong a nusia zo nai lo om kha ni, za zong tep le muam tuamtuam, phe a kipan lawng kasa tuamtuam, a kiat tuamtuam ahi zongin ah, mi gensiatna tuamtuam ahi zongin, zani bang pen zia mai-ah ta nuam kisa mahmah in, a nung lam ka tut leh lawmte pawlkhat tawh ciamnuih bawl lo nop tuak mahmah lai. Kikhop laitak zong maw, mi nong za khol lo in a nung lam pana i ciakciak zong a nopna ciang khat om hi. Ahi hang tua pen i theih loh kalah ahi lo teng kigen kha hi. A mai-ah lasa, a mai-ah teci pang, a mai-ah thugente i a khelhna khong kigen in ah, i theih loh kalah a zahpih khong na kikhinkhian thei. Ciamnuih a bawl khong i kikhinkhian thei. Tua ahih manin ah Pasian thu a gente, Pasian min tawh a kalsuan khat i zahpih khak leh lauhuai mahmah hi. I inn ah thungen a hong pai sia le upate hi zong, khangno makaite hi zongin ah, WM te hi zong, thungen hong paite pen na hih theih zan leng la do in. Amau hihna tawh hong pai hi kei, Pasian min tawh hong pai hi. I ciamnuih khak le maw, dena pa thungen, dena nu thungen a bang teng a le mulmam kei tak i cih leh, a na a sepsak pa Pasian nang tungah lungkim lo ding hi. Tua mah bangin hi a biakpiakna sungah biakinn ahi zong, koikoi zong, omna danna, phatna lasate zong, music tumte zongin ah Topa min tawh a dingte khempeuh i ciamnuih khak pen lauhuai mahmah hi. Lauhuai mahmah hi, te naute. Bang hang hiam cih leh Topa amaute lamah pang hi. Topa amaute lamah pang hi. Siate zong mihing mah hi. Makai tomtomte mihing mah hi. Nungak tangval khat kiteng ding pen kum khat bang kiging khol lai ve. Tuna sawt lo ia, i upipa maw, tangkam mung va ciah ta ding. Amen. Aman kum khat ka kigin khol sa hi ci. Amen. Lawm, hong im khia lela khai ngei. Phamawh kei mata. Zan tang Joseph Mungpi va ciah ta maw. Amah zong ko sianu tawh a dang tam vai kha lo. Tangval mah nong ciah kik khak le bel hong dawm lo ding ka ci ve. I deihsak luatna maw. Ka gen nopna kiging, kiging. Ahi hang i kigin hang maw, thu khat le nih kisam om hamtang na khat peuhpeuh. Kuakua kicing lo. Kicing lo. Tuni zong kei limtak ka kigin ahi ve. Limtak ka kigin. Tu dong mah mi meiset pen siam lo den a, Pa Gin Mangte pen hong om lo vat cia eksaih kai ciang. Pa Gin Mang pen maw, ya, Upa Kap Tawng i naupa maw. Pan pan. Tua ciang Vung Bawi na. Vung Kok pen ya, Upa Mang San i a naunu maw, neu pen. Mihing pen kicing ci om lo hi. Ahi zong Topa min tawh ding kha limlim, i zahpih khawng i gensiat khak le pen Topa nang tungah lungkim lo hi cih pen i theih ding thupi mahmah hi. Te naute. Tua banga kicin lahnate pen thu ngetsak ding hi hang. Thu ngetsak zaw ding hi hang. Thu ngetsak zaw ding hi hang. I ummawh bang khol lo hi, stage tung khawngah a dingdingte na lo tua ci lai cianga. Kum khat a nih vei thum vei dingte pen hih tung cih tara hih lai pana eksaih ta hi. Tua hi. Tua hi man ute naute, bangmah zong a beisate a beisa tun ma nawt to ding hi hang. Ma nawt to ding hi hang. Tua hong khaktan thei thu le late khempeuh nusia ding hi hang, ute naute. Amen. Ma nawt to ding hi hang, ma nawt to ding hi hang. Ma nawt to ding hi hang. A beisa nasepna a senpi lo om leh, tua i failna, i guallelhnate pen lesson a la ding a ma nawt to ding hi hang. Ma nawt to ding hi hang. A beisa in a sang naupangte zong i lawhsapna om leh ma nawt to ding hi hang. ZCC Columbus pawlpi panin a governor bangzah piang ding, senator bangzah piang, House Representative bangzah piang ding, US kumpi ding zong ute naute. Tua kipan gengen mai ta ni. Topan sem thei lo hi. Zanin a sianu tawh ka na pai uh leh House Representative Joyce Berry. Nuai mai pio nguai tua. Nuai mai pio. Ei pawlpi mite tua dan khawng om le nuam peuhmah dih pia. Nuai mai pio. Tua le Senator Thangnu. Maw, zia hun a, a kimu nuam peuh pai un ka cih leh, thum le li bek pai hi na, tua man me zo maw ka cia, va kimu hi mai. Tua cia, hong kamciam te bel, ei, nong kamciam a kici tai ve. Amen. Ei pawlpi mite khangthakte hong om ding hi mai lamah. Nidang in ah, pawlkhatte in ah, hih pan a suakte US kumpi ding ci-in ah, ol ngen ziauziau ve tawh ka cih leh, Mikangte zong na baih kei. Tun Senator hih panin ah, Ohio governor dingin ah ka tangko hi ci amau zong. Senator hih pan. Senator kum 4 khit tak ciang a, a kideih toto le hi toto lai, hi toto pan ding ci ni maw. Ei zong tangko ding hi hang. I tu i tate tua dingin ah ma nawt to ding hi hang, ute naute. Nungak tangvalte, khangthakte zong na lungsim hong sang tosak un. College, university kah ciangciang bek hi lo ding. Leitung thu ah zong ma nawt to ding hi hang. Full scholarship te hong ngah to in ah tun registration ahi nai lote nong bawl meme un. Hong sang tosak un. Nu le pate na cidam in ah, inn bill hong pia zo, amau le amau hong hi zo lai, nek ding dawn ding, amau le amau hong ding zo lai. Tua ahih manin no pilna lam hong hanciam un, ma nawt to un. Online business khawng kan lecin, nu le pate hong kan a sepsepna uh kitawl mahmah ta hi ve. Amen. Tua ahih manin ma nawt to ding hi hang, ute naute. Kha thu ah zong ma nawt, kha thu ah ma nawt nang bang ci. Kha thahat. Mano. Kha sung a kibual, kha tawh kidim i cih pen bang hiam cih leh, leitung nate phawk lo zah dong a, leitung nate mangngilh zah dong a kha sung a kibualna hi, ute naute. Hih pen leitung thu in vantung thu hi ta hi. Tua ahih manin ah kha sungah i thahat toto theih nadingin ah, i kha an ahi Pasian kammal Lai Siangtho mah i sim tangtang ding. Ma nawt to ding hi hang, sim toto ding hi hang, ute naute. Tua hi-in ah eite ma hong nawtsak ding, tua hi-in ah eite hong khangtosak ding hi. 2023 kum in ah kilamdanna lianpi nei ding hiam? Te naute, i lungsim, i kipatna a masa pen i lungsim, i lungsim. Pasian hong piak siamna, kivakna tuamtuamte, Pasian ading, pawlpi adingin ah itsit het lo ding hiam, thasial het lo ding hiam, te naute? Tuni-in ah ei le ei zong kimuang lo kha ding hiam? A bang de siaten kei hong seh mawk a le ci om kha ding hi. Te naute, Topan deih hi. Topan nang zang nuam hi. Topan nang zang nuam hi. Na kiphal zah a kisin cil la note zong tu pen kisin cil nawn lo siampi a siam tai ve. Tua dan bang in ah nang zong a kisin cil zong kha ding hi teh. Pasian upna tawh kiphal in, kipia in. Topan hong zang ding, Topan hong sem ding hi. Kha Siangtho meikong banga kitawh kuang ding cih pen eimau mahmah zong thaisan kul hi ve. Kha Siangtho in ah deihtaka na ban pan hong kai a dang lok ngawp ding hi lo. Eimau mahmah zong i kipat kul, eimau i patkhiat kul hi uh te naute. Tua ahih manin 2023 kum pen kha thu ahi zong i khantoh kum hong suak ta hen. Nupa kal i ki-it semsem kum hong suak ta hen. Innkuan i cidam semsem kum hong suak ta hen. Pawlpi i cidam semsem kum hong suak ta hen. Pasian i naitel zawk semsem kum hong suak ta hen. Mite i lungdamsak zawk semsem kum hong suak ta hen. Piakkhiatna i thahat zawk semsem kum hong suak ta hen. Sawma khat la zong i man zawk semsem kum hong suak ta hen. Pasian nasepna zong i lawp semsem kum hong suak ta hen. Khat le khat i ki-it zawk semsem kum hong suak ta hen. Makaite thu i man zawk semsem kum hong suak ta hen. I vek pen dingto in a sangna lam ka kahto hi ci-in ah la sa ni in ah worship team te in ah hong huh un la. Ute naute, a sang zaw lam kahtoto ding hi.